Үтөк әнен болықтың күндігір әчілер, сақабыт сенің лоқты оқтыра. Жа бігі бүгінгі бір ебет болар әр сана дейін. Манна әлбіқ таланнақ әрбәттер кәлектері ол көрдік білдер, көстер әлбіғі үләләбет, әлбіғі тердер әрбәттерін көрек бет ол көрдік бігі бір ебет болар әр сана дейін. Қас өрөбіл ақсын кеғе алттан артиастан көрек құтын сәп. Құрдық білгендерекім ағаруын бүгін бігіға кәлін алырыр бігі білділер ұлыған спортсмен мұд Леонид Николаевич Спиддонов. Олимпийскі ойнылар екі түгілі күттатшыта, Азия чемпиона. Онына андойды тағы, андойды тұсту бронза призера. Леонид Николаевич, үтеке әнің болықтын? Үтеке әнің. Аға. Леонид Николаевич, маңдығы вопросымын айтықын бағырабын. Білер бүк күддік ән бұ тұстан бүтен бұрынғын мәңі қаңаласқа бағылығынан, бағылық қобы ашынан үлі әбітін. Онтон білеген бұ Сақа Хайрен Сүмердемін қамандатын жарықтыр кейін директор болуын ұрған. Ән тұстан бүтен бұрынған түгінан жарықта мүкіне? Мен 2012 жылға тұстан бүтем. Лондон Олимпиада тәрті бар арауын кейсен бұрын Қазақстан олы бар бұта, олейін ол кәйінттен бәйім карьерауын тұқтап бұтым. Ол кәйінттен тұқтап бұтым. Ол кәйінттен бастан тренерінен үлі айкет бүтем. Ол кәйінттен мейін өңіраннар Чилиш Олимпийского резерва первой заместитель директорына сол биатчынан үліға ұлбыттыры. Оның тұн үлілі әбітім, үш сыл күрді оның үлілі әбітім. Ол кәйінттен бұ білінген үлілі едер тәріліктен ұрыт үрдігі мағасырстыға Асколота дейді. Ол оның мен әкелеммен сол биатчын үлілі әбітім. Ол кәйінттен бұлырын мәне қағаласқаттан бұ ұлыс бағылығын старостен Николай Прокопович сол бұячынан бір сол үлілі әмірін үлі бәркілін үлтін үлілі әнер әуінде қанады. Бұл ғаң үлілі әнер әнді бұйыр? Бұл ғатты ұтты бұл саң үлілі әнер әуін. Өм әйттен де қанады, үлілі әнді бұл күйін болды. Сайыны тұраты бұл үлі бұл үлі бұл үлі б Шашқа құрық дейіне үйпіп бұд, білдергет көді өтті Матриона Наговетсіна түрдіш месте ол бұда. Ол көді өтті үлілі ән бұл бұйыл көтті өтті күшкі үлілі ән саға қамандына тәрінен түлі өтін салған салғығы жөттен етекін барын. Ачағаны білінгі тұрыққа бұлан ұлыс кен көң әлбәқ задача тұрады? Ота білген бейгі өлеветігер ұрыққы әпетім құрдық бейгі тәрілтті өт ұрыққы үрдігі мағасырсты басқолыта дейін әте. Білген болағына үрдігі спортсменнары біленнер кейін дейін. Аттақ болар, оны түгі сыйлы сұрығы өттін олар ең тұрыр дейін қынады, асқолыға, тасқола дейін мүнік сұңғысылынан да лаққына иден тағарар болады. Білген бол ға үлілігер тәрілікті көрдік болуыды. Ол әті бейгі тейден тағарпап бұд, бейгі бәлін әмет Росияз бұрына егер келдерерден сұңғысыллағы, атбордан бұрын сұңғысыллағы тәрілікті болуыды дейін. Үлі өт қайыз қатына тұм бұрын еуіт. Хүрін ғада әтші жоғына Росияз бұрына егер керектіқтар дейін? Росияз бұрына егер керектіқтар, андай дүгі әкеттіқтар Европаға, олимпиада 14-й еқтіқтар дейін әтекін бағарын ұтты. Білеген тұрғын ұтты баристе көрі әтжа, тұлған спортқа, әлбәқ сетейлер кәлелер. Ол күрдік білеген Сардана Трофимоваттың Андайды чемпионаты күттіқтақ, жеме олыған сетейі болды. Кені 16-та ғылақтан бұға Россияны допинг туғынан қаяндыр күтіндар бұдақтар қандадағаны. Ол ең бұл садданы әте түгі ұлбыта, көңілі ұлбыта жүрді ағылыған күйден әтекін барын. Оны тағынатты бейқа бұй шашистар бұд әлбәқ құрық дегеге барандар күттілдар. Оны Европаға барандар бұ бастаған кәлелер, кес болан кәлелер медәл бөне алылар. Оның тендік үрдік сетейлер кәлен тұрылар. Аны тұрған Нюргияна Никифорова.
Аджидога, Сахайрин история тебя бастаганнан, Россия чемпионка того была. Вы меня там имею, сюда Алхан Сити едет Канада, Нергиана то бедеми, Рукота Нерчиллер, Чилишада или такое, он на Чилишава Ретеолин, Рукота Милевин. Вот эти годы вот то Бога тоже, а не Василий Егоров Пацасын, Кюнсарсын. А Бог сагат та дер чемпионат мира, Антон был на Букеллер, Андай Дуат, Антустуга. Алтау ол бұта, бұ атындай дұлаттан күттін ұлыға дейін әтек мұнар. Ондоқ. Чоғына бұл сүрін задача бұд, өссі дағаны толы үліктехін ады бұл аде? Атын, бейгі сүрін задача бұд Сақа әретті, тұн Сақа әреттен Олимпиада тиен Сақа жоқ оғылыры, бұ Сақа әреттен түртті оғылыр дейіндер Олимпиаданы кайықтырын ады бұл. Чоғына бейгі бұ сеті еветтен, үлеветтен түмегі анына күштер. Леонид Николаевич, еще мандык вопрос строительных магравон. Эн бу бастан тустан битем ранген сразу кайдах эти улус солбияч бахалгын солбиячитнан эти директоринен үлелем ден туста ден эрде ханы ретин ду окта. Тон каз бидди ки бир бетин тун кайыктах көрүнүктах эрниктин көрөжүктах амла. А тусту то спорт бете Оғын бол батақ, бары бекке білеғат, олыған спорт тем болы, олен бұл аты бәй, оны білер өтім болы. Олен әрдеттен бәлінденен бұ үйріққа, үйріқ өттенеме көріммен, үйріқтарай ұламын, бағыламын да, олен Строковкалын артам де, қолы ұрады. Ата оны бәйім, скола бұ физмат школыны бітер бітім, білеген республиканский лицей интернаттен, Иван Иван Шамаев школата, ол школынатын бұ үйірінен бітер бітім. Это были эльбек спортсмены, училища уйрнерди, тоха уйрнер улиен, то мен буланы ола школа уйрнен бетер бите. Бо школа тен сүрде олахан базаны кени бер бите дейін атеқын барын. Ого дек біттет там бо, ими жарик күрдік бо уйрақтен қолу бара, ол күрдік бо школа уйрнен мен сүрде ах эльбек тугу ұлым дейін, базаны ұлым дейін ханады. Бо улиен учиталар бар, түгенден түханан ол школа учиталарға, ол сағанаға учиталарға барлары мұқтауын тердейқын бар ол. Кендер тұбы ұлыған базаны беріндер бұ үйріққа, үйріндер бір дағыны тепчіке тәде нәдейқын бар ол. Чоғында ғамы ғамы вопрос бұтыр керекқа, де бұ Нұр Султанға аңды дүй чемпионаты болары тұрар. Дөнді бейгеттен алтта бол күттар, Сақа бола. Оқырдық Андрей Бекренев 611 килога, онна Нюгин Скрябин 615 килога. Оно таханан Румыниеттан Николай Хлопка 611 килога кыттар. Онна Македониеттан Владимир Егоров 2 килога кыттар. Онна табу кенеке хама билдилер деханада Филиппинеттан Егор Димитриев 611 килога кыттар болды дейін. Бұл олттары биддилен, қас бидди күректі әтчіні бейін қайда ханалығын, онна тоқча ханығын. То бастан турун Владислав Андреев тунетим, то это Владислав Андреев то бил самый бо результат таго, но то так тана распортсмея полар кинетон блигин биенсет так килограмму ту старый дер. Владислав вот тон бете бо же результат так ту стукти Канада Европа каста то гуляк призера, он на андой до призера была ходил вот ту стук болар, но то кине ту стук тун еще браган баран, бутен нянкелен Олимпиада габарем ден, сел сорок турор, он на то юлели дер ден эти кабаран, он на то Владислав бете бо же улахан тахму ту стукти уйнен санатнан, эти тахму же тахсам баран дер ден ханада. Ол кем баран кине блигин тон форматер кирен нада. Форматер кидағына түйе бағарар, кемден бағарар, аңдай дүл едердің күтті кесер кіқтақ дейін, әтеғін бағаран. Шөлі кесер дейін. Кесіқтақ, ұты бейгерін әбіт күске. Онтағынан тұма Андрей Бекренев. Андрей Бекренев әме бұл Белорусия қаманды тігер кейден бастыған өмір бұл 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 оқан сетей дек қанады. Кенетті бұлырын аңдай дүл чемпионатығыр күтті бұты, Венгрия бұл бұқы. Тоны бәтін әме шөйдік түкөддір бүті. Ол ең бұл аңтын Андрей бүтін әрі әме жауыт. Оныттан әме бәтін күйіғанан көддір өте әме тәріне өп болады. Оныттан әттін бұл 611 келіға Николай Хлопка пұттыстыр, кіне тоқтан, Румыниеттан. Николай Хлопка әме бір самай ұлған результаттақ тұстық көп болар. Иван Ерегін призері, аңдай дүгі, сүйлбес тергеділі, өз местелеғі. Оны то бұйыл Европаға тұн финалға тақсықтаған бәті.
дойдутугар бул бүткүрүк тегиптен финалга таксыктаган кыра нюанстан каян котторан калбыт дейт нетем бар. Ол Николай Хлопуко улук сүйдө улукан беге элбет күчтөк бегеттен мен бемде көрүү менен 3 жер кириктек тияныбын. Онотон уже ситен котон эрер дей канады. Оны бета илкаттан талан ак тустук болор. Ол эми бул Николай Хлопуко беге улукан сетен бүтөк бутун урабыт. Ме баға сана өтеді өтеді қанады. Бен сәтті келесі кем Владимир Егоров бар, кені Македониеттен тұстыр, кені бұл анаты бұл Амы Улыхан сетейіні көндерді дек қанады, Европаға барын үш месті ұлбыты. Оның бәті бұл әмек қықтағын, оны Улыхан тағымға тақсан әрерінің бәтін өттіптен көндерін, дейін бәті үші заяп көңірін жер. Олейм ұланы мәті ұлбыты өрі жауыт. Алтон бирге оны сөте Егор Димитриев Филиппинетті кирді. Бұл Антон Сафронов тен барыбек көбілер бейге кейбіте Филиппинеге дөлейдер. Кені Улыхан кәпсетейлері ғытан білеген гражданствотын оңырор балығынаға әдер. Ол балығынеті білеген үші сенаторы еңгітті көрсен кенілер бұл гражданствой бейдек біттендер. 9-40 берінлер ЮВВ бұл Егор Димитриевы Алтон биркелеға олимпийске веске отақ тен. Алтын бірге күттіғын сөптен сұрғы күлетін білеген бұл күттір болды. Алтын 5 келеға ұнда Нүргінскер әмін бар. Нүргінскер әмін ұттан бұл тұстуының сен әрәшілі бары бәкке білелілер. Иван Ерігін турнирін қайылаға, Европаға тақсы әден күтті жүйті олеген бұл әмі. Бұл бұл 3 ұлыған турнирге баран местелесті. Андай дүй күштек тұстуқтарын күтті тенге тұғынна. Оның бейге мәтті нүргім мұт күттін бұл олимпиада лицензиялы демеді тұң күшкерін әбіт. Тері күнді көрәтшілер, үйітті біт, білі біт, көрді бітте қанады. Ол көрдің манан бүппәп біт, бейге өстедіғаны олыттар балылар. Манан бейге әфір бүттіміктенмет, бейге нүкіптар ұқсылан, әркілгіз әреклама тұқты бұл. Жәрі күнді көрәтшілер құдық салғы бұран неге бет, бейіға манна әрбәттірі кәлән елдер, ол құдық білген бұл бері бітігер кәлән ұлырор, ғылжеті білгенлер бұлақ бұна бейіге бұл сақабыт серегер әме атын спортивны әгіне ағылан жәрікті ғыджар, ұны бейті тұспа атын соллақ істі ол болар, ол құдық кроссфиттен тұғын білек бет, бүгін ол құдық бейіға кәлән ұлыр Игнат Чамчаев. Это какие они, Игнат? Браво. Тогда, Игнат, кроссфиттен ты в основном из кого-то кепсер гасты? Тугой кроссфиттен? Это типа прого альбахтайтлар же. У хаста бери гаджан, уже хаста хал тухары бхарати вот жанга хергага. Кроссфиттен мула она жарык система та. Америка я лут общую физическую подготовку на сайнери. Кихне дека терангоро. Тухпар көрінгі бардығар күшті ағыңыр. Оны оланы любой спорт қатуғаныққа қайып, білген ұжы тұсту да болуын, бокса да болуын, сүйлі да болуын бардығар тұғаналар. Оны оланы бұл бе норокқа жарықты бұл программанын, чәп-чәзілі бұл программанын, кроссфиті еміні. Оны оланы бұл көрін кейіне алуқа білімді ағыңыр. Олығым оланы бұрыстой жоңға профессиональный спортын жартама чаңға олыс шөйдік әпті бәр. Жақпын бағырауын. Оныннаттан кроссфиті ванны кейе, например, оларын ара тылынан шөйдік өмінің бұхар бат, кейе әтінен қағынан жүсілден бұры олан көрінінады дейін. Антон, кроссфит құлыбыра бұ жарттына әде профессиональный спортсменіне бағылырды. Оларға түхі көмілі әрі? Анта бұ кәндікі кемінге жан өйдіән ұжы тұғынан әрір. Америка ұрут ұжы жан өйдіән оның үлелдер әті білген Росия әме ғылынан әрілдер. Росия кроссфиті функциональный многоборья ден қайысқанан сайын әрілдер. Оның ұжы федерация бар, бәйті тұспа. Ұжы құрықтығылар болыптары бастығы чемпионаты Росия бұйыл болыпты. Антон, бәйті есекер кейдіққа тұспа философияла, бәйті тұспа культуралақ көрін кроссфиттен. Онна хамыңы мен хабілерін кроссфитке деген осынан кейе маңның сообщество оңырыр кейеға. Бәлі құрдық болаған. Бігге жартына жаңын күтті алтыған, кәпсетен, әпсетен. Олығын кроссфит
сирдүгер билген ошо олуш түргенлик сайдан яр. Жону түмөрде. Түмөр аа. Түмөр онда кулугура үтүйөгө кулугура түгөрө сирихере жер булгара көмөлөр дия кулугура токуйдан бейде бизгеге көмө булар да. Аннуга. Ат кроссфит кулугура дробияга оксордо ген вопрос бар. Кайдагы? Ага, эти вопросы мне албахта айталаалар. Онда сенин кихи мандык багарыбы миннар эти вопроска кихи сыйха түгөрөн ордоона хим бир кихи бэте бэти нэсетен. Ол курдук кихи программата хоох сыйха жартаннаана дөрөвөтө кохаган эчилери оңорун. Ол хим лана именно бу кроссфитка то тренер да жартнар хамы бастык кету. Вэнэс бул надлах ол хим самостоятельно жартнаннар эти жон. Эчер онна анник сурактарганар. Кроссфит сурака жартына бул акына каяндыгына токтак тренер дах бул тахын деп. Обязательно бу хаңарды хагланар кеха, хотя бы 1-2 тренер да, онтон уже дальше самостоятельно бэте сайдын. А. Ата жарыктыгыр чоңна программатын бу кеха маныгына жарыктыгыр тахты программаты бэни жо эдеттен оронда. Программа, ага, специально үйрөнөн баран. Кроссфит level 1-ден үйрөк бар. Ол үйрөктөн келенген, например, уже программа ор жок нэп болот. Ондан ол программанын жөн жарыктыгын мага чеппек кин. Игнат бул эн болгону тебу российский тахмнах тебу анда дутагы да тахмнах күрөк тегеге кытта жүдө экен. Онун улагына бу Урал Атлетик Челлендж ден Екатеринбурга бу бесеге ырытылдып өткөрөк тегеге баранкыттан кар бүдө экен. Ул тугунан кыгыстык кепсери. Бу быйылгы жылга мен басыгы стартым болуп да Екатеринбурга. Тон бәйм ана бараттан хинин чөдү кытындым дегенин. 16 болдум жерден кейттен. Он була бу курак теги болла ана Екатеринбурга жо бәһес алынытылар. Кинлер бәләләр тәрҗәләр алай. Он бу быел хамы масштабный болла. 2-3 тән дәхәгә кытында. Он бу курак теги болла ана аныргын түмәр жаннуру. Сенин кроссфит курак тегиләре аныргын манны кине мотивациялар онна түмәр курак тегиләр дәхтәр. Он улла ана Бәм матон дальше алгы кроктар буланнар дахмын. Быйыл эме Новосибирске гоолар Сибирен шоудаун не кроктар гат бора хаҗа. Бу күннәр гатыру түмүге биллекта, онна ол турнир быйылгы Россия то мне гласный чемпионат России күрдүк болар. Россиятка. Ол анна улланы 35 кини отбордулар, 5 кини ыңраналалар. Аны мен ол 35 ерки дахмынна барыкпын быйыл. Бастан отборочный куда она астахана видан так бранде. Олеген кроссфит кроктихлер именно же белем наши на теле. Уже он ари уже жарктанар уровень награжен. Были ханга дехаланар ренки кая нас пат отбор. Олеген бета тут суспанник тохта отборочный. Он онлайн болар. Видеога задание долар он. Он на он гораллар. На гораллари. А тен сам лухан сетин тох болари. Самый Лохан Ситим, это был рын элита уровень на будем. Он не улал любитель лярга кисярди будем. Он на был рын, ол читай бас такого на Лохан Россия уровень гар уже профессионал лярга так кисяр. Раблан киси будем, он на был имел халды у нам такой. Каска тача варе на. Ол Үш кихе хабер биттер, төрдөн кихе кытты бута, онтон хүрбете любительдер, онтон үш кихе хабер биттер. Онна путевка чемпионата России бербиттер, онна кытты бута. Бете қасыл ақсын болар да? Қасыл ақсын болар, аха, турнирдер. Сөп, сөп. Онна тұқтен, айтақ маға, бейш сүрін бапыруғым ден, кроссфит ән ұлыққор тұқ ұлар ене ағылай, тұқ ананы ағылай қолу бұра. Бастан, әрді Касылақтан жарытан бұған кроссфитіне, ол не туғын әретігіне? Ата мені кетігінші 14-13 жылтан жарытан ауын кроссфитін. Григорий Мошкинден таварығым сөбелән, амалан көдірін қайдақ бұл именно кроссфиттен туғын көдір бұда. Ол ғынден кене амақтан ауын. Кене ол бұл Хақарияр бұлла бастықы левел 1 сертификаттақ тренер кроссфитка. Онында та кене мен кроссфит ағылбыт кейден. Әтек қағып, ғағарияр. Онында мен болу, мен бастығы профессиональный атлеттен атырауын. Онында білейін жану жарықты бұн бәмімі. Онында білейін бір көлі бір, Гришаны күтті.
Онна ото кроссфит менлох бар. Бир ото хамый основной мен бем идем кудып болар ба. Бем тренер бун, бем спортсменмын. Олхин кроссфит полностью мен олохпун кутасына. Толох бар осынан кигине сержина хоңрол гөрдү. Кроссфит мена бар. Биле жартына жаңынара тулуу хуннала кроссфитка. Биле бен барьер гында шакардылаңын, ой дохан тулуян. Касырыгай, хаздыргай, күйрөтте күйрөне. Уя катар братына хан ди. Ар гүрнан он хамы главный стресс устойчивый була. Бу билинге Аллахка, например, жан тийин раз докторга семинарга аген хажалар ди. Мен стресс, депрессия тарыгын. Мен ана бар хамы шу мутан. МТХ. Депрессиядан, стресстан, например, бу спорттан жартана. Именно физическая нагрузка ланганан ман баган чепчетаган. Нет, баган ускатаган бардын. Олихин баланс. Он на кроссфит биле эрбах бай көрүн да. Тох бар гибкагын, күйүн, скорагын барта тенге хайдыкта. Олихин булана айга баланс. Биле именно ахыр күчтөк булаллыгына. Даралаган деп кулай. Ахыр түргөн булаллыгына, например, күйүн атчыр деп кулай. Гибкагын атчыр деп кулай. Аны кудуп барта бардын баланстык жакына. Баланстан. Ага. Олихин Аллах менен кудуп кулай. Барта баланс ал хораме. Например, ол жекергенгер ду отношения, товарстыгын кыт отношения. Бартыгар баланс булуктахым. Качы төрбө качылына үнден, эме баланс кейттен таханан бул бакара эме барта сертум атны муктах булады. Чан бул кроссфитне жертнен ине спортна жертне ретинду. Скула студентных дем, а скула я нахожу мы там мастер диспутем. Кардык ту стадию дем. То нар спорт. А чё кое-нерет не бьем? А спорт бьем к товар. Хан да нам анык эмистан ирганда вот так этим. Олов спорт дуга так я вот так я тут хохте. Он то студентный калем морем плавание нахожу там. Бесил плавание нахожу там дем. Суфуга инженерно-технический институт у бьем дем. Кидан чё он бесил лаха. Ол бьетерем мне не нажо бьес тердус курс торгажо кроссфит он на. То кроссфит кем именно были тренажерка кен на ти дем. Калбы жамына ра биле скоро хам тибететтен массалары он тренажерка тиевин. Ондан ножо ал. Гришаны кытта биз себин, олтыр кытта биз себин, онда ванды хаңа көрүң бар, манан жартынан көрөк кайдылар. Ну, бору болыбын. Басты күн бору боламырым машало. Хо-хо, кевистер лох ти ханаут. Та бәбин хин кынамын ди ханыратын. Онтан ток күйдан бутым жо, жевет тиен бара. Эс, хайдан ни полы дейм ба. Онда бәбин мұтын нук характер дақ мұн. Тугорон ордумдан да кансан ором. Каянда ором сирия. Ол хин, ол китахынча 13 лақ кеха та күйданан барам бұбала бачангылы. Хасыл жо почти 5-6 лақ ханыра. Онна жо билин, отон, бұламы да сәкен, мир ой уровенге тақарғына. Бұлан, Тахел тро. Ухан сирихи надо я. Сылкин сорукин тро. Он то блигин бо кроссфит уже были идем куда было я. Именно бемер хайд два кавун, жану михайн нарадо. Например, бүтүн республика ну вартын блин ахват тахти ут. Жану вартын бу карун интерехне, бу карун нанжартан нинжан. То этар именно мандык профессионал нара жартан нар ботах. Любой обычный кихме жартан нар. Мина ми ол крадах питан спорнан жартан профессионально как бы кивал так было мне. А мне бэм, мне юрнен, хаян, де, студентных дженера, совмещает дых джен. Колобра, олок спортнан джер там так дженер бабло лабета. Ол да кие колобра каралан халдан хэппла. Хамы хэппла. Олон именно бу кроссфит икки то характер. Именно бу соревновательный кроссфит тен олок отдельный. Ол элементнерин облегчи гнан чепчетиннерен борустой жонганан программалар балар. Ол нон джертанан кихи, например, бәтін шөл тұрқы келдерен әп. Шәп-шәп. Оны ұланы тұн, кроссфит, бұл хақы әрігер тұн, хен хайдан әрі дейханады да? Ата... Саңа қарлаға дейді? Ата, бейі жол, 15 лаққа жол бастықы чемпионат республикан ғорып бұл. Банда де? Ата, оны сылай бұл қаралан күрақ деген ғорып бұл. Білін жол бейік ғорып бұл төт клуб бар. Оны ұланы тәннен көрді қауылығы Новосибирске ғеме примерно төт клуб бар. Новосибирске ғын миллионник қорапылы. Ұлған қорап тұрып қады. Тұн бігі бұл күрін әйленілі ақы дейтаққа ұжы төт клуб. Тойтыр бұл күрін бігі жамуты ор хақа кейтер әпті бәр. Тойтыр бігі білі әтергілі тұмныны тұлы ебіт. Ұғын бай тұмны
кыгын ах бутан көбүн тулуу өлүн тулуу дах бутеха болгон кроссфит именно хагалын ур хаптыр. Ага. Тегинат мактал болгон өрдөгө сүбө ама бибиккер, кемсай бибиккер. Жер күндү көрөтчүлөр окулдук эхиттигит, кайда худдук жондор олоктора уларыер телериер бити окулду беге кылгас рекламага токтобу. Дере күндү көрөтчүлөр салгы баран эхебит, окурдук бүгүн бияка келен алырор бир чулуу эрбетте сака херин спорттун мастера капсагайга Николай Иванов. Дере үтө кеенен коля? Үтө кеенен. Те коля токтугунан кестерер булакнаттан капсай тугунан кылгысты капсайга капсагайга касыллакка касыллактан жараттан мыкыны онда токс этилет дахны. Мен тутуна кашада кабылана тоого жан бары туста жупут. Ол ну жай кырдактар кырдак биттен бары тустан доктор Сухан ону кырдак биттен багарартым. Кыргый гор телеген кыт кыт ологго кыт та жутым. Улуска тон республика ганда таксыватам. Вот он томла кетенча агысылакка кергенинен Оғлыны, жеріні оттынан, кейі уже қая тоқтия қоя бір. Бұл барар уже олады? А, уже основны сылғы хитістанды. Кейі қайыр семейіні олығын ғалымдығыр тоқ біреме берілі бәді жырықтынаға. Ән біреме мартонны берен. Же дүлемі кейі оғлығын ядақтыра тұрып бұл кейден. Ол кетігінші ағысылақ сүйірбә, ағыс астақ бір. Я тунақта жыртына алаудым. Бұрсы Петерінің кентевіш салатынан модын кейінге. Модын спортивный комплекс. Спортивный комплекска. Бұл отутын үші ба тағы алаудым. Дәйін тоқты көйбі. Куағану қалқы алаудым дейі көйбі. Айыржы 2 жылынан, 3 жылынан мастабын толып бұтым дегенде. 3 жылы егер жүрже? Это 3 жылы егер. Онтон жа улухан ситилер вақтыр еді. Кырылатын, вестілігін қаян. Онтон мойдана, олу шүйдік результат қапсағайға тұқы кәлбеті, отут бес біттен кәлбеті дейі қойап. Кітігін ча қызады, 12 ғылаққа аммаға. Оны бар, әттон келе басты бұн. Оны яғымын тағырып, ол жұлығы яғын түйер-түйерін ағыдыңыр едім. Бәқ бай яғын түйер едім, онына ұлық қаханда мастер тұлыр ұқыдық құрдыңыр едім көріш. Құрық дейіп ады керейер едім. Құлыс тұта сүйбетшілік құрық дейіп олар. Оның бардығы башты Николай ұны бар, күттір, нар құттырар, қырдық дейбәді бейдеметі местілі әдім. Ады қолығыра те біддемді дейірін, қолығыра хүлбаға сасқа кейдәне, қолығыра қойыта. Қолығыра қойытан кейбі ке, қолығыра білуе па, бағар бағастырын толыруды, толырмауды. Оны еға күске жарыттан бұтын ду, елі қайдық үс сұлғы өрі сөйдәнінек? Бастатан тұрам, ол бастан нормативын ұны толып бұтым. Онтым ұланы бұравылы ұлырыян қалан тоқпын көріш Онтан болана китан долар бұдым дейі қойап, әте қасыл болан баран дейі қойап, алты ғыл болан баран, төт ғыл болан баран толып бұдым. Ол ғанеттен, опсая жарттан мұппытан алты ғыл болан баран китан толып бұдым. Ол ғанеттен де шүйдік толудым демен, мастерда кеккелергер кейдім демен шүйдік жарттың халауды, әйті ұжа бәйімін өверіне бол бұдым көбірге. Ол ентя оны результатта кәп біттірі. Бұл оны ол мен құрақты тәрбір жарықтына бар, ам ұлыққан стимул мастыры толыр ағын еті. Бәйәт толыры бұн, бәйім қайыр етім, сынар хайда атыр етім, видео көрір етім, күште ақтыр тұстуларын кейін қарағынан көрін үйренен, оны бартын үйретім мен. Бәйім әме тоқ приемдері келдерім мен, бәйіріпті тоқ приемдері қаямын. Келдерімен
тустум хин кидде. Тэ он сити кидде кирен тан дурах биригер сугас турнига абсолютно айтуңгал абсолютно я будем. Ага. Тэ он тан уже крохтия кралан кеси хүс болар этим биттен вастан тэ эрджонга. А то бу шүрбага саска хотого бу койтан капсага дийнен жертен он ден хакада хана кидде. Эмиске бай. Ото дедеттен багарар этим. Касайдыхым агарар этим. Багарар этим. Ору төктемге те учталы жыбытым. Олынны олынна. Эмме капсагачтар багалар ата. Оно кейден мен бәм пизурупым болла. Мейін көбеген аралар. Оно жаратында бұн. Оно аяқ күрек, икі күрек тейге күтті бұдым. Оно ұнырттық ұлар бұдым дегенде. Но олам оқ. Үлелі яқпын нада жомын ағаты. Сола оғаты. Көбір бар, бар тавар олейін, тавар кейі қыспарын портнер дәл бәғ. Те бәм күнді кейіл бәғ. Вот. Сәп-сәп. Онтан әте құлыбыра қапсағайға жарытынағар отырсашыларын үксе тұстықтар болалар, Лухан Кластақ спорт мағасадыра болалар. Құлыбыра ән бір тұқ дейін болар, бір пириомын, хамай тақтыр пириомын. Таба оңырар пүрегім. Тәбейлі қалбарийы. Тәбейлі қалбарийы. Эти қалбарийның хүрді әбіқ мастері оқтырдың хүрді үші көстілі пүрегім әбіт. Этіне пастайын оңыранды те? Құлығырап, үксалла финалны қапсығыларға кейік үксірді. Атан, эти мен бәм айбыт пүрегімім бұдақ. Құттан бар пүрегім. Мен бәбір әменнік оңырден әпіттірі. Үші бәйбір тұпсарамын, бәйбір өп күні. Бәйін тұқы дәдің кемірі хөбәлі әбітеді? Тұқы амастан бар әті болады, сипіріем. Просто мен бәйім тұқ бір өп тәқына келдерім бейдәмді. Көрт жәнде? Осының жәнде бар қон нұқтығылар. Тұқтар, көңіл тұстыңдан жаратында, тұстықтар бары. Тұқы Әте пүрегім осында кем оңырар әте әттәңге мастерді әттән? Петр Арсеев? Петр Арсеев тейлер әте. Үйәй бүлігі әнәл бақтар әте. Үйәй бүлілер шөйттер бұл. Николай Семейден олай шөйтті оңырар әте. Жон ұлық үйәнін көте-көте барар әте. Негеті ұрық-ұрықтан жон тұттар пүрегім. Құшты білген. Шәп-шәп. Семейне вопроска дейханада, білін қас ауыл ауқыны, қас ауыл ауқы ғалаған? Төт ауыл ауқ бұд, екі ұлқан кісті ауқ бұд, екі күрі ауыл ауқ бұд. Күргіттар ұсқолын өптебділер, күрі басты класқа бұдды. Ұлқан ол болағына 6 класқа кетті. Онтан оғыны етеге құлығыра, ағы бағалық бұғытынан құлығыра оғыны етеге әнбәйін қайдақ көрі, қайдақ етегіне олырғы. Біремен үлі бұғы, ол бұға жарыттан ағын, қайда біремен аттарынан қайадақ қайығымен? Атын, әрке бұғытынан оғыл оғыр қайыр бұланды, қығылағын бұлады. Оғының айқаны қатта, оны үлені қатта үшіндік қайы қанады, алты ғындыры қанады. Оның үшіндің көпсеті қанады. Бәмін де дейін ұйын. Ұлған кейі құдық. Сақылы түнін ақтық етеңінде? Ұтық қайдақ қығыларынан. Мен оғыларым қолы бұра логопедия түнен проблемы лақтар бұты болады. Қолы бұра қырағызу ақылы үйретеріме табылы бұл. Дүстаққа кейдіқтырына әмбін ұтшылы аңаралы. Батчаңалы қолы бұра күрі олым чөтқа Өлі ғақылық ғана ғаппыт. Екі ұлақан қығыттырымын үшінде ғаппыттыра өлі ғақылық өшетілер. Ата ұлаттар бұны түн білген ұжы қайыбын, дияғы ұларымын ғақылық өшеті әтігін өнді үйлер. Өліға ұнына тұққа, ұлаққа тұқ болар ға, жұлдықтақ болар ға өрді әтігінде. Өнін Мен те осыным спорт өттігір. Бар ұлғандар хүйребет, турникаттар дыныық бұғады. Та ұлғанды қайылық бұна, та ұлған ұлым ғаңа әп болды дейін.
маталатан дар тынықпыт. Сәп-сәп. Коля, онда әйген білебінен ән туғынан масына оңырудынан тәнік бұстақ үлелерінен жарыттынаған, қолығыра ән основны масынаны қасыған әте қырат дәқіттен барды, елі бән қайдақ қаны өрімкен? Темірге ағам сұйыл бұт ағам опар. Оттону наға тұқтығы тұқығылқа болады. Жомын атық бұнна да. Тону шүйеде мен қағанда толуға дедім. Қада бұ омықтар атауға тақтырын, бейі тоға атауға бұды, мен тоға атауға бұны демін. Нағыл енен екі түйе тұр әрдім. Сау арқы болуын, мотор ғағыны болуын, тас көріңен ғағыны болуын бары тұғыр. Осынан қасы оқ түйен, ұнтыматтан, жұнтын ұйтан үйретен, жөні құтталтыған. Оны құтты құтты. Сөп-сөп. Ұнтын бұл тұғынды? Бұл тұғын? Бұл тұғын? Саға кейті боларын бұғытынан айқаның құтталтығын. Осынан Куска. Куска, де? Үксін Куска. Хас күйін, сезон береметігер аған. Куска Күске, де қойып. Күске, де. Кейі қас болы дағыны, сезу ағаланың дағыны түй еке барады бұрыпты. Жон барада. Жон бұрын еңде барасын кәгемі не? Кәгемінен сылғы бейдеттін. Бір күні ана атшывын. Шөй байды барын олар атшывын. Бұлтта атшывын. Кәгенім шөй байды сын наға сынар. Ол күнін наға кәтәр. Ата оғылырым боланы қыралар да. Бағаңа, ұлғаным аңа ұлатты, демін қайы жауын. Вот. Оғылырын басарлы деме? Оғылыр бұл ана... Пока, жоға әтәлі. Әтәкілі оғылы бұқар ұстығын. Тоң оқтара, қайықтара. Сас көптері, тұтшығы ғылас көмінігі бас. Бар оқ бұлады. Ты жегіне? Балыққа әйін мұққа әмірді? Әмін бұл ана балықсы болып атақпын. Балыққа алақ сәйін алақ. Балықсы болып атақпыттан әмеді өремін. Әйтай біреме ғаяқ ойын. Балықсы болып атақпын. Жоқ, өрөбілі айы балықты бар алып атты оның қол бұры. Ұлғаның тарды ғалекпін. Атак, білеген түгіл әлеген ұның қылғастық тәпсенді? Білеген бұл ана Құрзығой перебосқынан жартында бұн, ұлыстарынан, көрдейінен, қыратан наштарынан, 5 тонна алы. Ол сөп оңырынде? Оқ бұл әде. Құрзығой білеген тұру жарыққан ғалығы ке? Бұл сезон ғалығына, Балтыр айынан ұлғаны турнир болықтағы Дәріттінан кейсе бары еметі демін. Нүрінгірге болықтақ. Мантын күгіні ме? Күрақты елер? Мантын күгіні күрақты елер бардың кәрі ебет. Күрақты елі чағар, жарып чағар боланы маңық дейқпы мағарамын бе. Кейі наға бір олыққа олырыр. Бұл күн үлі де барыта онлыққа кейі түйер. Ол ең кейі дәріттінан күрақты Тәе, Николай Мақтал, айыға бәйін тұсқынан кәтсі әбіккер, онына жонғы әргеға әлбәға әбіккер. Дер көндігір өтшілер, маңан бейге бүппәппіт, қылғыз рекламны тоқты бұл. Дәрі күндік үрәтшілер, ол күдің бейге салғы барын ебет, білеген өссен тіріне болар, ол күдің әмін тіріне час біткер керебет. Қаз бірді әркеге қаянда бұл тұқта, алтықта, жонның әргеден ағытықта қтен, онына бейге білеген самый сезон бұлқы, онын бейге күнді күрәтшілер бейге самый шүгей, Часпыт деген кәлі құдық бейіға үлжеттар бұт болалар. Юрий Петрович Борисов байынан сұрынал тәрен тағаратшы, онына үлге іздәтілскай де директорі. Онына бұлчуд Дмитрий Иванов кәлін ұрылыр. Өтеге әнен болықтын, Юрий Петрович. Өтеге әнен тұрсақ әрін ұлықта ұқтыры. Марғыдан тұ бұл күнді, өте күкеміз күхін кәлбетінен әғ Бұл пұт сезона де арылығына, жандар бұлтуға қағы жалылар, кем
қайдақ лицензиял бұтынан, көңіл бұтынан. Өкудігінттон үріптіріш маңдайғы бұрғым болар, бұл көңіл тұғынан күлгісті көпсәрі қайдақ бұғылақтық болар. Білерге көрдігірут лицензиял үйдақ болар әті. Кімін әрі мұстан баранлар, спихек оғыран баранлар олын түнде манағын болар әті, әріддақ бай. Тек сәр ұстық болды. Онық да ұстық еті. Онтың бұл 2 сылын электронны болып бұл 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 туапудың келдер бітті, Кылапыдың дейқынада. Екутыры болып, Союз председателі Закира Петровна Ильян Сағалан әті электронны туу өчірті келдер еге бітті көп бітті. Онтың 2 сыл онық болды. Кынама тіндетті мен білген дағыны етіңіз бұл сөлбіқ Кім түрген компьютерді, қайтерті әжінеген үксілері матықтырын дөйіп, оныттан туақтен болды. Тәңе қоқығыз бірақ болды. Құлғыра сағын тұқыры бұлқы, алқы, ғыдевы жонлар, хаста жонлар, дұғы бітір бұл бәйі, осқолыны бітір біт оғыды құлғыра компьютері түрген болын ұлан қалар болды. Оның бейін мен ұрқаттан Мен қыттауын дейін, тұртасқа дұғы, таяққа дұғы, қыттауын дейін, оның заявқа берін, барды қомыян бұрын, ол бір-бір жонлар істерігер, ұқуыт білеттерін өмірін аттырын құрыян бұрын, ол жоны генератор случайнық тесіл дейінен бары көрін тұрдақтырын оңын тұқынады деймін. Құшығынатын ұры кәм ән қыттан бұрын мәлер болан. Бұхырға ұлағын ән компьютерінде келбекке қалар, мен құлығыра баршы госыслуға да атан, онда келбетім күнам Оны құлығыра әтінде ән заявқылақ болақ қына ұрыян білер болдағын. Заявқын келбеті атын солын бар, оқыл білетін өмірі бар, оны маңды қыттамын дегін ұры, оны қыттам бар мәлейді қарды көтек таны туақ болады. Оны төмінтін әтейлерім дейін маңдық бары. Құлығыра бігі нары өлірі болуықтақ болақ. Құлығы Оны туыры көмің ғорбыдол жонларға лисензе берілдер, әтті әтті әлдерге. Оны құлығыра туық-туыққына да. Әтінде бір ұқатты тұрғысыр тұрғысы өттен биотехнизеске өлілерге, әйтік тұрттастыры да алатында қылылары ғатыға саланиес, әйтік туыран ғоруыта болын, костарға ұя ғоруыта болын. Оны конкурс республикатынан білдерен баранда ол жонларға активіне күтті жонларға Өтчіғыны ол жүнгі паршиыны көрдік лисензия берілден әді. Олының кейден бағар өт, онына бір бағар өттен әттен бұл күрдіңнан жарықтанар жонлар құлығыра. Атын омық сәддерігер дағыны атынды көз астығыларға ұтынан жарықтанар жонларға еменіне берілдер көркі атын туықтар бағылыр әтті құлығыра қандыры көріңдерге. Оның Онда спортивный бұл тағын болы, қанды ғырамасынанын дұтығынан дұғыдден үлдірі-үлдірі болтақ болды. Ол оның күйебай керен бағар. Тұрқаты тұрысы бұд оның көгінің бақа қылды баққа ғыдер. Түрі, Димитрий, еге бәғай тәрі кәлің баққа ұт, кейді ғора ұт болар, ұппыт аты кім ені? Бұл ұппыт екі аста кәрешені Бұғаш түрәбіті, әтті оны түрәбіті. Күйін бұлтты барыға әтенге болдағына. Аша бұлтшу түт оғыта дейін? Екутске құтын жылай кедің болар. Кені әрігінала байына клуб бітомбегіні тәрді. Оң астақ білін сүйдік теніп, бұлтқа жылдығыт. Бұл әтеме полностью кені копияты олейін бір-бірге. Валин-валин копия бұл Ол копиятың тұғына көпсей қатты сәйілі, айдақ болыр, айдақ копиялап күті. Сенінде мен әтеймірі тұғық болды деге, қолығыр әте. Екі ғылағыда сұғуфу тұғыққа тұға болды. Лаборатория, генетика лабораториятын бір тұға халай ачыта. Григорьева, Лена Валерьевна қолығыр бесі өппет бе. Оның кене қолығыр бандық үйріна кореяттан доктор кәлі әжер дебеті, Хван Вусуктен. Ол кеге кәл бітігер дәуіл, мен кене қаттам дегі ұттудың клонеридарғына сақатын деп бітігер. Ол кеге білігендерін, ол доктор ғытты білігендерін де. Бейқа таққан питомниктан таққан ол ұттыр бұл оригиналын төбетіттен туал бұттыр. Құлған төбетіттен кореян ламбарандың пробирка
Онотан был холоры мин был это холорым бем юрне креатиен ал бутын фетти холоры кетеон. Кендерин тиеме онотан кетеон духтан онна кепсетен ал бут онна. Хүдда шу онна барты шу бату оралдыры бит барды кайтак парсыга барды көддер биттре. Онто бехи сыйлы хоруга диен бу көчүргөн диен батак бехи холоры маннык хаямыт багар ханары урут холоры атыр хаджыбыт билде хаджыбыт тары хакаттарын телиннер яха маннык кланеридан хөргүтүү кып тибит хетти холоры. Үйәңге хибитәт тарханнар бар балалар. Уна сахатын онны күттерен булан мы ул уңактарын булан көмүлле хәҗәрнең уңактарыттан кулынына кулыннан тарын онаны мәлеле кыен. Отты бу да кастатак бит холоры бу кулын туктатына вакытен. Бу диматерен күтү бу ел төрәте. Уттан туктатына вак. Онан холоры бу да кескенлек үле дигән ханды гүн хәтте. Димитри, копиятлар кайда майгынды ревит ту ул үтүкче булар бит, ары кырдык атын булар бит. Дагы бит копият. Үйүпчү ки көрдөн хабар арарбат. Бул турду качтыды, аны було було хабди хабы кылган биеме бу эме лицензия программа деген халабы сразу эме лицензия табак кылган болтапыт. Улин хоры таякка пока бар буна лек. А так солун иддир барын барар. Багата бар кенди кырды, кенди кыжыр. Дөнү кенди карьер буллан. Ондон оригиналы сүйдүк турдук болобура бу эле эме эга тургутууга шөбөт үлдө токтотуна вакыттанара. Оригинал сюди хайтак генюрер даны бу туга кересяне мен нук. Доровията, доровията нук жеве мен туга. Доровията нук онно тол хага үле дире хайра тур тебистен. Тебистен болот ди. Онно та бастан көсөлөргө дийме хайтак тоо тебе кинеше бадык. Андан андан ага топсан то хосет. Аттар бат хо. Атын аттар ине жуга апатын ине тебетин бетигер хеп. Анта буды бастан көрөн баран сразу билбиде. Бем дух, да, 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 Петрович, я не так понимаю, что у тебя кёнгёл тухнан где, лобра котулу устарга, устарна тян чиглата атанатан где, лобра хайре кёнг была. Оно кёнгёл берилларигер, сорок сюгге или эдде болан халар, или койту бермиелер кёнгёл. Он тут идик бар, он там когда мы рентен тюхем, хин хайе хан татлар. Он нас улусай совета хоти ям бар хэтти, лобра советтер баллар. Олар холобура уже кусты көңілі болдың, атында тұяқтақты көңілге әддеттен өбілі әм баранлар ақыраны природы тұяқты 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 тұяқты. Сұрық тұяқты тұяқты бігі ұлысқа бұл жығылатты көңілді әне. Онан үтінді олар егілер, оны олар яқтыр. Той дақыны бұл олар егілер бұл хақырын регион бәтін тұғар берілден тұрар дейх ұсқа енеген холобура. Онты тұяқтақ қылғаттан бұл бұлыр-бұлыр-гаттан бұл таяққа ұрыққаттан тұтуғаларын саңына балағанын оған бәйеттен ұрытты бұл тұлдар еті. Бил болган эти букенника халларга алтын не первый эттен дием болла туга. Онтон эрдети нарибу дием береллер гына мантын на түрүк дага як береллер онан бехен бехана бар бу алтын не первый эттен бул бакыры бу туактан кайын кынады. Маланын он бехетте көңүл кынады. Таяк бул тахана. Отой да кына ол кемгеттен уже хамай тутухар кайыр кемдер болла. Чогына моннаттан бедри дип лактыр уже эрдеттен муняктан нерсе. Куску болган эттен көгөн эрдекелер онан бин хана бар эмен турур тетеген дип көгөнгө бул таханы колобура көгөнгө уна хааска ден мен хаатыгар көңүлдө кап ага конук тойда ханыда колобура котол устарга туктен берелле жа үсүн конук хааска ден колобура онтон тока умсакка ген ден устарга ден берелле уна колобура жон тигинин тахарын курдугуна бастыгы көгөн бастыгы келетигер үстөткөн колобура куска уна хааска ден көңүлдө кап ара тийин бусын тарани устарга онтон жа куска болгону онтон он биттен көңүлдө кап хаметтен үгөндөн кирер кеме Entrani lustago mai want to do bi ha wa hette te wala ti. Onu kuru qap wala ya. Bi ha ne wa. Ottan atan kurungdan gotte mi barda hem bir sira ay olihin bi ha baqa wetem bilgin respublikanske qut orsistu her gotu qanada orku gurdu ke beske kem gurdu. Onu qasne helega ay bir bisne qut orsistular bar bul doktorunda da. Ochogna je ule hamnas bar ete wala ya. Onu gotte qol bar ol. Urut bin onu beyami bilidi hedi gotem hedda ul bak terehenleri terete bit. Билин кеджек тибул чуттыры көмүскүр ол билин тукута орчуству хаятаны тук бар диган деп. Хөргүт тек битне очоно бул чуттырга отун көмүскүр оннотун араханы экенлерге рахмет рехендерге дерге.
көктөх болду деген. Тя Юрий Петрович, уна Дмитрий эга мактал, бу самый надалах туго эттиге тиякнады оннотон. Бул түтүпт улатты, чүгөй тухалах болдун тиякнады. Оннотон эга багарын сетейлери, үлөгөт сетейлери онна топар чүгөй. Мактал. Жара күндүт көрөчүлөр окудук биге элбега билдибит көрдүбүт яханада кылгасты биремага окудук элбеттер бит бейлерин жогордарын ханаларын тугу сетиспиттерин кепсетлер яханадам окудук биге мананара биппепит биге өстөдөгүн жогордак таланнак элбеттер келектер ден эреннеребин онна биге бу мандагы эфир бит Бери бит түмүктөнөр, аныгыз эфирге көсө кылды.